Aengx daaih taux mv douc ndau nor mangc gaax naaiv. Daaih lorz mbopv nor. Njiec deix mbuonx, njiec deix sorng nyei, njiec snow nyei. Mbopv nyei ndiev guaix aqv. Duonh duonh ndiev guaix. Mbopv ndiev guaix meih buonv oc. Muonz ziouc ndiev oc. Aengx daaih taux mv douc ndau nor mangc gaax naaiv. Daaih lorz mbopv nor. Njiec deix mbuonx, njiec deix sorng nyei, njiec snow nyei. Gaax nor, nqa'haav maengx mbung wuov bung nor baeqc nzengc. Njiec yiem naaiv njiec ndiev douc nor se mv maaih. Mv maaih camv, deix dien jauv-hlen baeqc baeqc. Ih hnoi naaiv daaih naaic, daaih lorz mbopv, Janx-hungh jaa koi jienv norm nqox ngomz. Norm leiz-baaix naaiv อาทิตย์ naaiv koi jienv norm nqox ngomz nor, lorz mv buatc niaa. Ih hnoi daaih duqv i nzunc nzunc aqv, mv buatc. Guaih saau jienv mingh mangc gaax, guaih buatc maaih fai mv maaih, mv hiuv aqv. Ziux naaiv nor mv buatc lorqc, ga'naaiv mangc njiec ndiev horngz. Ndiev horngz ga'sie nziangx yaauc gorx nyiemz gorx. Ndiev yietc norm horngz ndiev njaaux gorx. Faaux mv bung aengx am mbaiv ba'jiex jangv gorx. Njang haic daaih nor zuov jienv ndiangx-gorn mv dongz liuz nor dangh gorngv maaih mbopv nor ninh mbuo maaih deix gan ndau daaih, maaih deix ninh gan guaaic ndiangx daaih haih buatc nyei. Mv baac naaiv ih hnoi naaiv saau taux hitv duqv nduqc dauh, buonv duqv nduqc dauh. Da'buatc naaic nduqc dauh hnangv, mv buatc mv maaih ba'laqc. Huv, mbopv nyei gemh hnangv naaiv ni. Mienh muoz mbopv nyei dorngx naaiv. Yie gan jienv norm horngz, gan jienv norm mbaiv cuotv ndiev bung. Mingh ndiev mangc gaax buatc haaix maaih mbopv fai mv maaih. Ndiangx longx gauh lorqc naaiv. Ndiangx longx gauh lorqc. Ndiangx longx gauh deix dorngx naaiv. Mangc gaax buatc mbopv maaih fai mv buatc. Saau gan jienv naaiv mingh mangc gaax. Buatc fai mv buatc. Saau gan jienv naaiv njiec ndiev bung gaax. Se saau yaac baac dorngx yaauc nor, yaac yie wuov zuov, zuov dangh deix mingh. Baac mv buatc aqv. Saau gan jienv naaiv gemh ndiev lomh ndiev mingh. Gaengh buatc ninh mueiz oc naaiv. Mbopv maaih yaac ndau fai mbopv maaih. Saau gemh naaiv. Fangx naaiv zorng hnangv gaax lorqc. O, taux ndau maaih deix wuom nor. Ndau maaih deix wuom nor yaauc ga'naaiv. Wuom domh naaiv. Saaux jienv gan jienv norm. Mbaiv nor saaux jienv mingh. Saaux gan jienv naaiv, za'ndiev lorqc, za'ndiev bungx mangc gaax. Gaav nyiex jienv mbuoqc. Taux hnangv nor saaux jienv mingh dongh gaengh buatc. Mbopv nyor nyei ndiev guaix wuov, don don ndiev guaix wuov. Nqaengc ga'ndiev, normh joux joux. O, meih yie seix buonv mangc gaax oc. Yie ni, nyor ndiev dongh yie buonv mangc gaax oc. Yie buonv gaax. Mbopv ndiev guaix meih buonv oc. Muangx jienv oc, ndiev jienv oc. Ndiev nor, yie jiex mingh lorz gaax mbopv. Buatc fai mv buatc. Buonv mbopv ndortv mi'aqv. Mbiorqc taux. Mbopv ndortv ndortv lorz gaax. Buatc yie haiz. Ninh mbopv ndortv jiex daaih. Ndortv ni. Ninh mbopv. Jangx guaax buonv congx ninh ndortv naaiv. Maaih yie lorz ndiangx mborqv. Daaih lorz. Ninh zorqv dangh gaax, hlo yie lorz nzueic nyei. Norm ngongh nyei haaix laeh, mbopv nyei haaix yaac mv buatc nyei mueiz. Naaiv nor koi yietc norm leiz-baaix hnangv, yietc norm อาทิตย์ hnangv. Buonv naaiv norm ngongh naaiv mv koi lauh. Nor koi naaiv yietc norm week, yietc norm อาทิตย์ hnangv. Mienh waac gorngv yietc norm leiz-baaix wuov hnangv lauh oc. Ninh mbuo aengx guon mi'aqv. Dieh nyungc nor, ninh koi daaih lauh nyei, mv baac naaiv norm nqox ngomz naaiv koi mv lauh. 12 hlaax 21 naaiv koi taux 29 liuz, ninh mbuo guon aqv. Jiex mbong. Aengx gan jienv naaiv jauv hnangv nor mingh. Mv buatc nyei, haaix ndau gorngv jienv waac mingh naaiv, mbopv yaac lorz mv buatc. Gorngv jienv waac lorz mv lorz mingh naaiv, mbopv biaux nzengc lorz mv buatc. Oix zuqc sekv-sekv mv gorngv waac naaiv nziex buatc mv bei. Naaiv gorngv jienv waac naaiv mv buatc oc mienh muoz. Ziux jienv fangx mingh gorngv jienv waac mingh naaiv, norqc mbopv hnyouv yaac mv buatc. Haeqv nor biaux nzengc mv bei. Ndanc deix norm ziangh hoc buatc hnangv nor dongz naaiv ndanc nyei jauv ndanc. Zorng deix ndiangx mingh naaiv. Buatc nor. Deix ndiangx-saeqv naaic, hnangv maaih mbopv nor deix nyau naaic, nor nqox ngomz nor mv buatc ndaix mv biouv. Deix ndiangx-saeqv naaic kungx maaih dingc nyei mv buatc. Aengx gan jienv naaiv jauv mingh doqc mangc gaax. Maaih wuom deix, duih liuz mbiungc aqv, maaih deix wuom naaiv loh. Se naaiv nqaai gorx, ih gorx nqa'haav hnyangx naaiv wuom camv dingc lorqc. Ih hnyangx naaiv haaix ndau ndouv baac nqaai nzengc maiv wuom oc naaiv. Duih mbiungc mv duih hlo aqv, duih dien buon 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 zoux, zoux nyungc zeiv hnangv cingx daaih mv maaih wuom benx gaux longx. O, jiex mbong, jiex mbong wuov sorng mbuonx baeqc nzengc jiex wuov. Fiev mbong mbuo buatc baeqc nyei deix naaic ndau wuov duih snow oc, naaic ndau wuov duih mbuonx wuov. Mienh waac gorngv heuc mbuonx wuov. Hnangv nor. Aengx gan jienv naaiv jauv saau jienv mingh ndaangc hingv mangc gaax. Maaih, maaih yaac mv hiuv buatc. Yie dauh gorx uv yiem mv deix i ziex hnoi ninh mv duqv kungx caux yie daaih. Ninh zuqc ndau wuov suiv fu'jueiv, suiv dorngx, suiv biauv daaih, tengx fu'jueiv dinc dorngx. Tengx fu'jueiv suiv dorngx suiv biauv daaih mv gaengh nangc duqv kungx. Deix haaix hnoi naaiv ninh duqv kungx naaiv ninh daaih aengx caux jienv daaih lorqc, yie dauh gorx loh. O, wuov naaiv se mangc ga'naaiv buatc, mv buatc naaiv, haaix nor mingh loh.